اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн, Аллагь буюрса, айтма сюемен авлетлени тарбиясыны гьакъындан, авлетлеге тарбия бермекни гьакъындан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع». Сиз оьзюгюзню авлетлеригизге намаз булан буюругъуз деп айта, сизин авлетлеригизге, сизин яшларыгъызгъа 7 йыл болагъан заманда. Дагъы да айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: 10 йыл болагъан заманда сиз намаз къойгъан саялы урма ихтиярыгъыз бар деп айта, урма да уругъуз деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Авлетлер ата-ананы бойнуна салынгъан аманатдыр. Шо аманатлагъа къыямат гюн болгъан заманда ата-ана жавап бережек. Эгер де авлетлер талайлы болса, бугюнгю яшлар талайлы болса, гележекде уммат да талайлы бола. Эгер де бугюнгю яшлар талайсыз болса, пасат болса, уммат да пасат бола, талайсыз бола. Неге, неге тюгюл эсе де, гележекде бу гиччи яшлар уллу болуп, эргишилер болажакъ бу умматны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: инсан оьлген заманда, инсандан сонг бары да амалы токътала деп айта, уьч затдан башгъа. Не затлардыр уьч зат? Биринчиси, арты битмеген садагъадыр. Нечик йимик затдыр арты битмеген садагъа? Ёл этмек йимик, сув чыгъармакъ йимик, кёпюр этмек йимик, ай башгъа тюрлюлери де. Экинчиси не затдыр? Илму къоюп гетмек, оьзюнден сонг пайда гелтирежек оьзюне. Уьчюнчюсю не затдыр? Талайлы авлет къоюп гетмек, оьзюнден сонг, оьлгенден сонг дуа этеген кюйде. Эгер де ата талайлы авлет къоймаса, тарыкъ кюйде тарбия бермесе, Аллагьны гьакъын уьйретмесе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къылыкъларын уьйретмесе, къыямат гюн болгъан заманда авлет атасыны елкесинден де, къолундан да тутма тутуп айтажакъ: «Гьей, есим Аллагь, — деп айтажакъ, — сен шундан гьали бизин гьакъларыбызны ал, — деп айтажакъ. — Бу мени атам, зулмучу болгъан атам, сен шондан гьакъларыбызны ал, — деп айтажакъ. — Бу дюньяда бизин савлугъубузну гьакъындан, бизин опурагъыбызны гьакъындан, бизин рызкъыбызны гьакъындан къайгъырды, — деп айта, — амма бизин динибизни гьакъындан къайгъырмады», — деп айтажакъ къыямат гюн болгъан заманда авлет атасыны елкесин тутма тутуп. Дагъы да бизин ахыратыбыз саялы къайгъырмады бу. Бизин Аллагьу Тааланы уьйретмеди бизге, деп айтажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къылыкъларын уьйретмеди, деп айтажакъ. Къуранны уьйретмеди, деп айтажакъ. Намазны уьйретмеди, деп айтажакъ. Яман затлардан сакъламады, яхшы затлагъа чакъырмады, деп айтажакъ. «Есим Аллагь, гьей, есим Аллагь, — деп айтажакъ авлет, — сен эки керенге артыкъ бер, — деп айтажакъ, — шу атагъа азабын эки керенге артыкъ бер», — деп айтажакъ. Шолай болмайгъан кюйде, къыямат гюн болгъан заманда оьзюбюзню авлетлерибизге тарыкъ кюйде, талайлы кюйде тарбия берейик, къыямат гюн болгъан заманда шулай бизге къаршы чыкъмайгъан кюйде авлетлерибиз. Гьали биз, ата-ана не этмеге тарыкъ? Ата-ана, биринчи гьадисге гёре биз айтгъанлай, ата-ана уьйретмеге тарыкъ намазгъа. Эгер де ата-ана уьйретип болмаймыса, бизин заманда охутагъан ерлер де бар. Бизде юртда сагьат 4-де уллу межитде къыз яшлагъа дарслар бола, сагьат 5-де улан яшлагъа дарслар бола. Яшларыгъызны йиберигиз, Къуранны охутма уьйретебиз, дагъы да намазгъа да уьйретебиз. Йиберигиз яшларыгъызны, баригиз де йиберигиз. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.